Tsev Hmoob na, lub no tsev Hmoob Dawb, muaj tag neeb xwm kab na, muaj chaw teev hawm na, muaj ib lub nruas saum no thiab na, thiab ob rab phom, cov no phom dab tsi Theej? Cov no phom tshuaj na, phom Hmoob na, phom Hmoob, qhov lawv tias phom Hmoob, phom Hmoob na. Cov luv luv, cov phom no luv luv xwb. Cov qeej, muaj peb rab qeej no, cov no tau tshuab tej kuj tseem nrov thiab. Ob peb lub kawm thiab. Cov liag no, peb mus saib tom no na, tom no tom tsev ua mov na. Tos me, tos me na. Tom no tsev ua mov. Muaj tus thiab muaj tej no cov plab tshau na, cov choo, cov choo lawv vom mov na, no yias na, ob lub yias tag tsheb loj no thiab. No qhov txos, cov no qhov txos thaum ub na. Leej twg tsis tau pom qhov txos, nim no cov tub hluas tsis tau pom qhov txos mas saib no na. No yog qhov txos lawv rauv taws ua mov noj na. Lub tsu lub no na, kuv raws li kuv xav lub tsu loj tag kev thiab na. No cov choo es npog tsu thiab daus mov, lub vab khwb saum lub tsu na. Qhov no qhov chaw pw na, qhov chaw pw lub txaj thiab, lub qhov rais ntawm ko thiab, muaj lub txee saum no na. Peb tig mus rau tom lub tsev tom no yom. No, tom lub tsev tom qhua na, rooj dej. Sab tom no, tom no qhov cub na, lub qhov cub tom tsev mov, muaj hlau, muaj taus huv na. No, tim no muaj nyab khaum nees na, cov no nyab khaum nees thaum ub os. Cov no thaum peb nyob pem toj siab peb caij nees mas lawv muab cov no thauj peb na. Ces no mas tsis tshua muaj lawm, tuaj saib hauv no lawv tseem khaws tau tseg thiab. Kuj tau peb cov no tau saib. Hauv no yog lub tsev pw na, tod, hauv no yog hauv ib chav pw os. No ib chav pw. Tom no, tom kuv los tom no ib chav pw tod thiab na. No lub qhov rooj tawm sab nraud na, rooj tawm sab nraud zoov tom tsev mov. Muaj txaug muaj kaw ua tsev na, cov no cov kaw loj loj thaum ub os. Yeej ntse no cov thaud mas tsis muaj kaw, lawv txhua cov no kaw, lawv xuas kaw sab tas toj thiaj tau cov txiag zoo nkauj na. Nej thiaj pom cov hniav tsaus ntuj. Cov kaw loj tshaj plaws li thiab, cov no cov kaw me na. Muaj ob peb tus txaug thiab na. No nraum zoov na, nraum zoov sab tom no na. Nraum zoov mas no. Rov qab mus saib lwm rau hauv tsev yom. Tom tsev loj na. Pem no muaj ib chav thiab, pem no chav dab tsi? Ub, muaj ib tawg mus saud thiab na. Muaj ib tshooj saud thiab. Puas mus tshooj saud ne? Tsis muaj sij hawm, yog kuv tsis mus tshooj saud toj na. Saud toj ces kuj muaj zoo mas sij hawm tsis txaus lawm, mus tam tso kuv thiab, kuv yuav thaij me peb saib. No na, li no mas thiaj yog thaj neeb thiab teev hawm tiag no. Saib nej cov nyob tim ub nyob tim uas Nplog teb thiab Amelikas teb thiab nyob rau teb chaws twg los tau, saib nej puas tseem siv li no na. Ho cov Hmoob zis no mas ib nrab los kuj tseem siv thiab, ho ib nrab los kuj mus ntseeg tswv tas na. Lub no lub nruas na. Muaj peb rab phom thiab. Peb ho tawm mus saib nraum zoov, saib nraum zoov zoo cas na. Saib nraum zoov na. Muaj ib lub zeb tom no thiab na. Lub no lub zeb thaum mas, lub zeb zom pob kws lub no na. No zom kuj tau thiab, yog kuv zom tau, lawv tsis pub zom dab tsi, nws tawg tawg dab tsi poob hauv thiab. Lub zeb, lub zeb no tseem zoo nkauj thiab, lawv txaug tiag tiag lub no, zeb txaug. Ib lub tom no thiab, Saib tom no thiab seb. No kuj yog ib lub zeb thiab. No qis zog na. Cov no cov khais na, khais laij liaj na cov no. Lawv tsis muaj khais laij teb lawm, cov quab twm thiab cov khais laij liaj na. Tus quab twm tus hauv no na, tus tom na. Tus hauv qab, tus quab twm rab khais thiab tus quab, tus pw pw twm nyob qab na, tus ntawd tes lawv hu cas thiab. Cov quab twm cov ob tug dai dai no thiab tus hais hais liaj. Los mus tas thiab lauj, kuv yuav, peb mam sib ntsib lwm zaus na, no kuv yuav rov qab mus tsev. Kuv yuav mus tag nram ub thiab peb sib ntsib lwm zaus na. Nyob zoo sawv daws na.